Adibofe dipelesa tsena di tsa gogong dipetwa tsane di moulo pelesa tsa eso dipetwa tsane di jare di patisale ngwane motho na di le bakae ke bona gogo ka eso ke ena gogo ya poteng di fella ka godimo bo monna moholo ka jeno thuto tsa bona ba di khitile ka mongwane ba tswa kae ngwane motho o na gale re le bana re le masia ba tswa ba ka motsuntsinyane ba fella ka godimo itse ga ba wela ka godimo masoleng ka ke ena re bitsa khubedu aba fella ka mosa o yona ba goba monakedi tsa pedi tse senka e tsa goba mangwele tse ding tsa kwala talamaleng aba tloa ba pota ka godimo hotele ke ena ya makgowa e tala tsela ba fagoswa ke bala ba le bakae ngwane motona ke bona ka ba fella ka godimo mathasela ba phitla mathasela ba go balla ke bala ba le bakae galolla dithunya leboang dipelesa tsa bona di ka katetsedi le bakae ngwane motona di kere tlogwa o isetsa batho talamaleng bašana ba eso ba botsa dipotso ga ba thola batho bana ba le motshirimedi ditheoa jalo di neketisa mangwele ba bang ba pheta seate ga ba kena seate sekolo se teng sefapanong ba pheta gantle ga kolo se tswa ba theo sa kgotlwa ke bala ba go balla ngwane motona ba bang ba ipotsa dipotso gore na ke tle re nketsela kgaoletsa tsela ke ela e le ba makgwa ba leboang ka ema a ke latela matlwa ka mosa ka sheba koreisa ga ke ane tlokweng ka theoano ka kena e kgolo senku fela di kgathetse dipelesa ka bua le banna ba eso ka re ke re gona monakeng ka kena ka sa difata ditšhetše ke dikwaditshane di teng mo ga nka thoto ya gone ga sama ka dula fatshe matlharafiki a lla ka meso ka tsoelela tsela leboang a ke fitla popa ngwane motona banna ba teng ba re leboang o etsa jang re o tseba morena o ko ba tswa ka go motse re a tseba mona o tlameya o ja nama leboang ga eso mona o tloa nama ka ba ke mošana a semate ka bobothea ka tloa a dikela ka nokeng ka felela mosa ke tshelano ka e kgolo ya ditswang senku ka felela godimo ka fitlha madubadube ka re ka nea tsone letona ga bo monna wa eso ka tshobo ka feta ka gata tsonele godimo a ke lafela matlhwa ka godimo ka bona ke ena thaba menwaneng thaba e mona e ke buang ka metla ke re ditlogadi ya e tshwanela ke ne ke buetsa bana ba bolipimpa bana ba diselefounu ba ke ba bee ditoga re tle re tseba go eletsa lefatshe lela ka o fela ee ba le ka theoela thaba menwaneng ka wela motseko ona o bitswang gamoloi ke ne ke kganna diesele dipopola ditlambe dipakisale o se ka ba wa lebala mo ke yang teng ka e tloelela e theosa e le ba gamadu a ka tsela ka tswa ka tsela kgaoletsa wa matswaing ke ne ile tsole letshehadi tsela tse lebang thaba ela e telele thaba ela e ditswang thabanantlenyana e gatswang ke makgowa nna ke re ba baela ikhatswa ga se ya kgosi leboanye go batla kgoena ye nkwang ke dikoloi a ke a e tlwaela gobane a ke a gotlea ke tlwaetse o ka katela ka tsona dipelesa mošanyana wa ka tokong ga ke fitlha a se ya kgosi ka fitlha mo sa keneng le koloi ga ke fitlha ke etsa shopo ke e sia ke ema godima thaba e teng thabantsho jale ke ne ke okametse